En la vilaĝo de Nomentum antikva serfontano estas supozata enhavi kurakvon. En certaj okazoj personoj estis resanigitaj, sed pli ofte ili akiris certan belecon. Tial la loko altiris la vanajn kaj la koruptitajn, same kiel la kriplaj malsanajn personojn. Kiel loko de malhumaj mirakloj, la vilaĝo fariĝis ĉasloko por demonoj. Aperantaj kiel junaj virinoj, tiuj demonoj altiras makulitajn animojn en profunda malnobligo, postulante ilin en la fino por la dio de mallumo. Salo. Ĉu miaj variomarkoj malaperis? Ĉu mi estas juna? Belega? Ĉu vi deziras min? Mi deziras vin. Kio okazas al virino, kiu trinkas tro da vino en la mezo de la tago? Ŝi estas kaptita. Kiu mia estas nomo? Mi ne memoras eĉ mian propran nomon. Kiel vi scias, mi estas pura. Vi estas? Vi mensogeto. Ĉu vi estas grave vundita? Mia frunto. Lavu ĝin en la maro. Mi ne povas marŝi. Mi helpus vin. Mi naĝas nuda. Estas tre Martina, riĉa kaj abomena kaj avindo je puno. Diru al mi pri lia animo. Lia animo, fratino? Animo estas malkulita, pureta, benita por nigroj fibro. Kiom da ili vi kaptis hodiaŭ? Tri. Malbela infano, mortanto pro malamo, avivo aldonita, kaj ĉagreno, kaj tuj ĉio abomenebla. Vi sentas malgaja, Kaja? Mi estas malgaja. La Dio de Mallumo amas vin. Tiam kial li igas nin kapti koruptitajn animojn? Kial ni devas malbone uzi nian povon por ŝtante bokaĉon? Ni estas laka altere malbonajn kaĉojn animajn al la infero. Kial ni devas ĉevidi, tenti ilin, ili trovu sian propran vojon al la kloako de l' infero? Kiam la greno maturiĝas, iu devas rikolti ĝin. Sed kiel deviĝi ni fari tian filaboron? Sed kiel la inkubaj ne leviĝi al la infero kaj buĉi ili kiel ŝafoj? Animo ne povas devigate aliĝi al la infero, ĉu al ili estas ofertita unu elekton. Kiam ili decidas veni al nia renkonto, ni bonvenigas ilin. Fratino, mi deziras pli ol tio. Certe la Dio de Mallumo estas feliĉa pri la kaptado kaj bona animo, pura kaj bona, sen ombro de peko. Fratino, estu zorga. Mi havas povojn, Amael. Povojn estas elprovitaj. Vi estas junga, Kaja. Vi ne scias, kio estas boneco. Mi volas scii. Mi volas trovi sanktulon kaj detrui lin, kaj despremigi lin, kaj meti mian pajdan sur sanktuluton. Kaja, ne! Igi lin fori kaj plori kaj suferi. Poste puŝfaligi lin en la profundeco de l' infero. Kaja, ne! Tiam mi estas la domino. Tiam mi estas la preferata filio de Dio. Mi avertas vin, Kaja. Forestu la banelo. Ili posedas povon, kiu detrui la koron. Grandan povon, misteran, profundan, preter nia kompreno. Povon, kian povon? Oni nomas tion amo. Dio de Mallumo, pardonu vian perditan infanon. estas dolĉa. Mi miras, ĉu estas vere, ke turi ĉi akvon havas kuracpovon. Via aspekto estas pli bona. Freŝa, pura aero revivigas min. Viaj okuloj estas kleraj. Dum la lastaj tri noktaj mi estas eble dormi sen aŭdi tondron, sen sonĝi pri bataloj. Vi estas de Blamage. Viaj vundoj grasiĝas. Ne estos longe antaŭ vi povas kuri. Ni plantos tiun la rondo, kaj lilio kreskos, Marko. Tiele, Marko, vi decidis vivi. Finfine. Marko, rigardu niajn vizaĝojn. Ni pensis same, kiel ni aspektis same. Vi devas konfesi, ke escepte pro nia nomo, neniu ja min scias. Estas frato kaj fratino. Ĉu vi scias? Ili sentas ĝin. La sama sango, la sama koro, la sama animo. Fratino, per la lasta fojo, mi petegas vin, ne klopodu preni lin. Li estas vere bona. Dio, Dio timanta, kio estas tiom danĝera en tio? Li konfrontis la morton, Gaja. Ĉiuj ili konfrontas la morton iam. Li estas sentima. Ĉu tio estas tiel bona kaj nobla? La bestoj en la kampo havas kuraĝon. La plej malgranda birdo batetus siajn flugilojn kaj reenserus mustelon en sia nesto. Sed lia kuraĝo iris krom memprotekto. Kiam morttemo aperas en farŝtormo, li ne turniras sian dorson sur siaj falintaj kamaradoj, kiuj portis ĉiun el ili, kiuj revivigis ilin. Mi avertas vin, Kaja, ke tiu kvieta, modesta viro, kiu ne deziras honoron, tiu viro estas heroo. Li estas morttema viro. Grava hero, Kaja, grava kaj bona. Tiam li havas animon, merita smetelon. Ne ekzistas heroj brulantoj en la fajro de la infero. Neniuj martiroj nek sanktuloj. Mi povus haltigi min, Amael. Mi avertas vin. Estu zorgo protekta min. Gardu vin de bedaŭro aŭ kompaso. Gardu vin de larmoj. Ĉu vi estas Violando? Mi loĝas tie ĉi. Ĉu vi konas la ŝosejojn? Mi konas la ŝoseon de la Muelo kaj de la rivero. Jes, el ni estas perejo por la rikolto. Jes, tildo al la vojtkruciĝo estas rompito de la vento. Ĉu vi perdiĝis? Jes. Kiam vi laste manĝis? Mi ne memoras. Venu. Venu. Sidiĝi. Mia fratino bakas panon. Anders! Ni havas fromaĝon kaj vinon. Alportu iom da manĝaĵon. Ni havas vojaĝanton, perdita kaj malsatanta. Mi alportos al vi akvon. Ne, mi sentas bone nun, dankon. Mi trinkas el la fontano malantaŭe tie. La serfontano? Ĝi estas supozata enhavas kuracpovon, sed verŝajne tio estas vera. Vi ne devas iri tra la arbaro tutsola. Mi ne havas elekton. De kie vi venas? Avernus, apud lago. Ni estas agrabla loko. Kiel, ne? Vampiro eliras el la lago kaj mortigas birdojn. Aha. Fariĝas mallume, same kiel antaŭ ŝtormo. Sed mi ne vidas nubojn. Estas eklipso. Mi neniam vidis unu. Ne rigardu ĝin. Viaj pupiloj malfermiĝis, kaj la flagro brulo viajn okulojn. Ĉu estas signo? De kie vi signifis? Ĉu estas aŭguro? De bona, de malbona? Kelkaj personoj vidas drakon englutante la sunon. Sed nur estas la lunon pasante inter la tero kaj la lunon lasante ombron. Estas malvarme. Nur dum momento. La bestoj eniras. Ili pensas, ke estas nokto. Vespere je la tagmezo. La kokonoj ripoziĝas. Mi esperas, ke tio ne malhelpos ilin altemente, ĉar ni bezonas la ovojn. Ĉu vi timas? Ne. Ne nun. ke estas Anders. Sekura interne. Jen ĝi estas finita. Ĉu vi sentas la lumon revenante? Estas matene. Ni pasigis la nokton kune. Estas tempo foriri. Vi estas bonvene resti. Kiun greno maturigas, iu devas rikolti ĝin. Sed vi ne povas daŭrigi tutsole. Ne tra la arbaro. Sekigos la marbordon, la ruĝa de la klifoj. Restu tie ĉi. Mi petas. Diru al mi vian nomon. Mia nomo estas Kaja. Kaja! Lasu min iri kun vi por unu mejlon. Almenaŭ ĝis vi trovas la vojon. Kio via fratino? Ŝi estas sekura. Marko! Marko! Mi ne povas vidi, Marko, helpu min! Marko! Mi ne povas vidi! Marko! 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 Helpu min, Marko! Ah, Marko! Mi portis vin trans, sed mi dubas, ĉu mi havas la forton. Estas malprofundo. Vi povas fari. Estas vojeto sur la alia flanko. Vi povus sekigos ĝin ĝis la maro. Ĉu vi ŝatas ron? Jes. Atendu por via militista protektanto. Kiamaniere mi povas gardi vin sekure de danĝero? Kiu volas endanĝeriĝi min en la mezo de la tago? Akvodemono povas salti sur vin kaj ĉirkaŭbraki vin. La demonoj, kiujn mi konas, estas kiel kaĉoj. Ili ne ŝatas akvon. Kajo, atendu! Unu kaptis min! Ĉu vi estas dolorita? Neniu rompitaj ostoj, sed miaj animoj estas doloritaj. Bona princo vi estas. Estas bone, ke mi ne lasis vin forstari min. Mi ne povas stari. Kajo. Atendu. Marko. Kiel vi scias mian nomon? Via fratino nomis vin Marko. Ni devas fari faron. La suno sekigos vin. La sabla dunoj estas varme ĉe la dezerto. Kiel vi scias? Mi havas sabla dunoj, mi naskiĝis. Vi demandis min. Mi volas, ke ĉio estu akurata. Ĉu ĝenas vin? Mia koro estas bataĝanta. Prenu min al la sabla dunoj. Kaja, revenu kun mi. Ree al la vilaĝo. Restu kun mi al la dometo. Mi povus ripozi en la suno, nuda. Kaja. Kune. Mi deziras, ke ni estu kune. Ke ni restu kune, kiel viro kaj virino. Mi volas havi infanon. Mi deziras ripozi en la suno. Kaja. Apud la maro, je la fino de la tero, je la fino de la mondo. Kaja? Neniu iam diras al vi kion fari. Neniu iam malpermesas vin ion, aŭ diru al vi ne. Mi deziras vin, Kaja. Vi scias, mi deziras vin. Sed estas pli ol nur kuŝigi al la suno nudo. Mi deziras, ke ni estu kune. Sed gravas tre malmulte, se niaj animoj ne estas unuigitaj. Mi ne havas animoj. Ne diru ion. Ne diru ion. Ne paroli. Mia spirito estas rompita. Mia koro estas bateganta. Mi sentis dolorita kaj tajdon. La suno kaj la luno alproksimiĝanta kaj unuiganta. Kajo, venu kun mi. Kaj lasu min montri al vi, kiel vi povas unuigitaj. Venu kun mi. amas vin, kara. Dormu, kara, dormu. Mi portos vin hejmen. Iru, haltigi ilin. Haltigi ilin. Reiru al la katedralo, sekvu al la sono, la sonorilego. Marko esti, iru al li. Marko! Marko! Iru al li! Haltigi lin. Voki lin. Voki lin. Haltigi lin. Fratino, kion li faris al vi? Li portis min en tero al la altaro. Li malpuriĝis vin, kara, koruptis vin per amo. Jes, li deziras min. Li amis min. Li detruis vin, kara. Fratino, vi devas venĝi per sanktan abomenaĵon. Kraĉu sur la kapon. Venĝiĝu, fratino, venĝiĝu! Ne, ni forta, ni forta por mi. Mi ne signifis vin, Kaja. Disegu la surfaĉon de la termo. Malfermu la inferno kaj malliberigu la Incubus. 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 Marko? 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 Mi povas vidi vin. Estas mallume tie ĉi, sed mi povas vidi la kandelojn kaj la krucon. Marko. Dank' al Dio. Andras, kio okazas? Diru al mi. Mi estas blinda de kiam estis eklipso. Mi vokis kaj vokis. Mi serĉis vin. Estas kiel inkubo. Vi estas sekura nun. Via vizaĝo, Marko. Ne demandu min. Mi ne scias. Mi ne komprenas. Kie ŝi estas? Mi ne scias. Mi vidis timon kaj teruron en ŝiajn okulojn. Ŝi kriigis kaj batalis kun mi. Poste ŝi forkuris. Kien ŝi iris? Malproksime. Tien. Ĉu vi amas ŝin? Vi ne konas ŝin? Mi konis ŝin dum mia tuta vivo. Mi rekonis ŝin kiel iom tiom mi amas dum miljaroj. Tiam vi estas kun mi. Ni reiru hejmen. Fariĝas mallume, kaj mi estas vivi sen la suno. No. Dio de nokto, unu el via filino estis perfortita. Mortimulo kortuŝis ŝin, koruptis ŝin per ago de amo. Dio de nokto, ĝi estas ŝi antaŭ vi, ploregante kun malamo, kiu venegite, petegante ŝi venĝu. Ne mortigu lin, li estas en stata graco. Li mortas benita. Mi deziras lin animoj. Prenu okulon per okulon. Estas malfrue. Vi devas enlitiĝi. Ĉu vi vidas, estas pli bone? Jes, mi vidas perfekte dum la nokto. La mallumo ŝajnas kvietigi min. Mi kondukos vin al la kuracisto hodiaŭ matene. Vi vere ne legas, ĉu ne? Ne. Mi ne povas. Pensu pri ĝi, Marko. Se vi sentas kiel plori, mi ne aŭdos vin. Ne gravas, ĉu vi aŭdas min. Mi estas vivanta nun. Jes, estas bone, ke ni havas ion pri plori. Mi amas vin, fratineto. Mi pregos por ŝi, Marko, kaj por vi, ambaŭ vi. Pregu multe. Bonan nokton. Bonan nokton. Anders? Ĉu vi aŭdas iun voki min? Mi aŭdas Anderboj. Mi ne povas ripozi. Mi akompanas vin ĝis la kampo. Vi estas dua dormanto, estu tiu ĉi. Mi rigardadas ĉirkaŭe. Ne iru proksime min. kiu kondukus lin al la maro. Ŝia fratino estas tute sola, atendante lin. Aperu antaŭ ŝi kiel junga viro, konduku ĉi tiun ĉi al la etikĉambro. Kiu vi estas? Kion vi volas? Kiu vi estas? Via frato bezonas vin. Li petis min veni serĉi vin. Kie li estas? En la malanova domo. Tien, li iris internen por serĉi vin. La planko malfermiĝis sub li. Ĉu li estas tolerita? Li estas kaptita, implikita. Mi almetos viajn vestaĵojn. Ne! Montru al mi vian robon. Via nokvesto estas blanka purpureko. Mi ne povas spiri. Ne fermu viajn okulojn. Rigardu min. Rigardu min. Venu kun mi, fratineto. Venu. Venu kun mi. Venu. venas hejmen, fermu ŝian buŝon, savdigi ŝin. Ŝi ne havas langon. Arndis! Arndis! Arndis. Ho, Dio. Arndis. Arkel. Salvu lin. En la nomo de Dio. Ŝia animo elbrulu en infero! Ne mortigu lin! Ne, lasu lin transiren, lasu lin ŝmiren sian animo per murdo. Via nun, lia animo estas makulita per sango. Venu for, venu kun mi. Vi kaŝos en la marĉoj apud la maro. Ĉu li estas mortinte? Radu. Ĉu vi vidis mi fari ĝin? Li mortigis lin pro venĝo. Venĝo? Mi kaŝos ŝia kadavron. Neniu scios. Mi povos forkoni kune. Vi sentis mian animon mortiĝi, suboneri. Nubojn kaj lumon. Marko, Marko, venu kun mi. Marko, venu kun mi. Estas fajro etendita sur mi. Ĉu vi vidas ĝin? La tero estas tiel glacio. Tavolo de glaco. Rigardu la brilon. Vojoj de fajro. Pluvoj kaj turnventoj kurantaj. Mi sentas spiron brulanta mian vizaĝon. Miajn manojn, rigardu ilin! Truetoj kaj cindroj. Kara! Estas figuroj butilantaj en la fajra aero. Suneksplodo, fulminoj. La viro kaj la virino. Patrino! La ovo de la nokto. Ho, mi vidas la koron de mallumo. La universon evolviganta, eltirante mian spiron, mian sonĝon, mian vivon malsupren, malsupren, malsupren. Venu kun mi. Ne skultu! Marko, ne! Mi volas savi mian animon. Ĝia animo estas mia! Ne, Kaja. Mia animo apartenas al Dio. Mi amas vin, Marko! Helpu min, Kaja. Helpu min, Kaja. Ĝi estas mortanto. Fratino, alkonduku vian heroon malsupren al la abismo. Vi apartenas al la dio de mallumo.